Hi there, this is Tech City and I am Bella Rose. And nah, this English don tire me o. Make we relate for, you know, Pidgin. On top Tech City, una know say na Tech City dey bring you all the interesting, all the sweet sweet gist wey dey inside technology as e dey hot anywhere around the world. Na im we dey do for here for Tech City. Una know who I be na, na me be Bella Rose. And for Tech City today, we dey review one very special star phone wey dem dey call Samsung Galaxy Star. This Samsung Galaxy Star, all the features wey e get inside am, una mouth no go fit finish am o. First and foremost, the phone no heavy at all o. No be phone wey you go put for here, come use another hand support am for under o. Na only 100 grams na im the phone dey weigh. E no heavy at all at all. The one wey sweet my belle pass na say this small chikele but mighty phone dey fit do the ones wey all those big big phones dey do. You fit put two SIM, two correct SIM inside this Galaxy Star, and anywhere for the screen wey you touch for the phone, na im go answer you o. Na that one I dey call multi-touch screen. The Samsung Galaxy Star na phone wey dey run on top Android 4.1.2 Jelly Bean OS. Una no fit understand am o, but the koko of the matter be say, as you dey press the phone, dey use am from one screen to another, e go dey answer you. This phone no dey hang. E no sabi wetin dem dey call hang. E dey run on top wetin oyibo call 1.5 gigahertz processor. Man no fit call this English abi? Una just understand say this phone, e no dey hang. And e get 512 megabyte RAM. On top this Samsung Galaxy Star, as e small so, you go fit browse with Edge, with wireless network. If you waka dey go anywhere, say dem get internet, wireless internet, you go fit connect your phone to am. Apart from say you go fit browse with your internet on top your Samsung Galaxy Star, another thing wey you go fit use that internet wey you don already get inside the phone do na to get all those interesting applications wey dey inside the phone. When you buy your Samsung Galaxy Star, applications don dey on top am already o. But if you no like the ones wey dey there, you go go fit download plenty wey go dey useful for you. I come even hear say Samsung get one application wey dey very useful for secondary students wey get all the syllabus for maths o, English o, physics o, government o, et cetera, et cetera. Abi how oyibo dey take talk am? If you like to dey chat, dey chat, dey chat, hey, dem plenty well well. Chatton dey there, WhatsApp dey there make you download, dem boku. Hey, I don happy o, Samsung Galaxy Star. Na this thing dey sweet my belle too much o. Una know say all the one I don dey talk since, e no stand reach, e no even fit stand near the one wey I wan tell una now. Hey, una know say when una dey use phone, the battery dey quick go down. With your Samsung Galaxy Star, 14 hours you go dey talk for phone. The phone no go do pin, talk say battery low. And if you no wan talk for phone, this Samsung Galaxy Star get 13 days standby time. Yeah. Oh, phone oku. Una no wan know how much this phone dey o, because if una know the price, una go buy am for father, mother, pikin, sister, uncle, auntie, even grandma and grandpa sef go buy the phone o. E no dear at all. No forget say una fit comment under this video wey dey show for una screen. Anything una wan talk, make una get in touch with us, because this one na Tech City and na Samsung Galaxy Star na im we just review so. Una know who I be? I be Bella Rose. See una another time. Samsung.